Pamiarsa, sakadi warsa sadurungnyane, sawatara margi ring kuta katutup olih aparat kepolisian ring pangrauh warsa anyar. Indike inucap wantah matetujon nampenin kemacetan tur pamargi warsa anyar sida mamargi antar. Kasat Lantas Polresta Denpasar Kompol Made Teja Dwi Permana ngwedarang penutupan margi inucap kakawitin tanggal 31 Desember ring galah 3 sanja, tur sapisanan kamargiang pembersihan badan jalan saking parkir kendaraan. Pengalihan miwah penutupan arus lalu lintas pacang kamargiang ring Simpang Patih Jelantik nuju Ground Zero tur kawah ring margi Legian nuju Simpang Jalan Melasti, Jalan Sriwijaya. Lianan punika ngawit saking margi Benesari kawah ka Jalan Pattimura. Selanturnyane margi Legian matutup saha kawah ka Jalan Mataram tur Jalan Majapahit. Arus lalu lintas nuju kuta ditutup kawah ring Jalan Setiabudi. Jalan nuju Pantai Kuta taler katutup saha kawah nuju Margi Raya Kuta. Krama sane jagi nuju pasisi kadadosang markir palinggihanipun ring Sentral Parkir Kuta. Selanturnyane arus lalin saking Jalan Bakung Sari katutup raris kawah ka Simpang Pusa. Ring arus lalin saking Jalan Kartika Plaza nuju Pantai kawah ka Jalan Tegalwangi. Sistem buka tutup kamargiang ring Jalan Patih Jelantik miwah Jalan Dewi Sri ring sajeroning nampenin kahanan macet ring wewidangan kuta. Personil Polres Denpasar sane katedunang kaulengang antuk nyelehin arus lalu lintas ring wewidangan kuta wenten 60 diri. Kertanegara, Bali Post nguningayang.